Kedamtang Aru niphai phli arni Guwahati rongsopi along kedo Maulana Muhammad Tayyabullah Hockey Stadium along Aru niphai phli pen krepho arni an Assam angkangpi along kedo-an a-district along pen hockey kepathu aning kehang ove kimi pinsomar atum aphan hockey kepathu aseke kipi pangcheng pontanglo. State Level Advisory Committee for Students and Youth Welfare Assam Sorkar ahin pen kepatirpi pon along Assam Hockey atum cherap chetodunsi kedamtang Aru niphai phli pen krepho arni an ni krephli apharman Maulana Muhammad Tayyabullah Hockey Stadium along pinsomar hockey kepathu aseke kipi pangcheng ponlo. Bangso ahut Students and Youth Welfare Assam Sorkar a-Director Pradip Timung kachetongdun along Members Secretary Gitartha Goswami, Assam Hockey kongchunbang Tapan Kumar Das, Vice Chairman Krishnamoni Chetia atum chetongdun. Bangso aseke kecheng apor ahut Karbi Anglong rat asai klembang anparta Agriculture Board Chairman barim Augustine Kramsa aphan Assam Hockey along discipline a-convener apu pekpon. Bangso aseke kipi ahut Assam angkangpi pen kadokave bang 100 ra bang 65 ove kimi ariso atum chetongdunsi hockey kepathu charlidun rinti. Bangso aseke kipi kepangcheng pon ahut jersey sitame akejoi pen ronponlo. News report, Karbi Anglong Live.